Nhos é runhu, nhos é malvadu, nhos di PICV, ka si? Nhos di PICV, nhos é runhu, nhos é malvadu. Agora konta un kuza pa Francisco fitxa tudu kau, es fitxa ti koitadus rabirantis na merkadu fitxadu pa kuzê? Pa tomadu batata ku sabola, tumati, kuzê? Dipôs N ta odja gentis ta fla, Ulissi, Ulissi, Ulissi ta paga kulpa di kuzê? Dja N fla nhos txeu bês pa nhos informa. Óra ki nhos sta mal informadu, nhos informa. Nhos ka sabe kuzê ki é un ministériu, nhos ka sabe ken ki ten más forsa, nhos ka sabe kuzê ki é un prizidenti di repúblika, nhos ka sabe kuzê ki é un govérnu, nhos ka sabe kuzê ki é un prizidenti di kanbra. Mi ki é pa ben fla nhos el li, Ha? Na modi? Nhos sa ta brinka rixu. N ka sa xatia ku nhos. N ka sa xatia ku nhos modi nhos sabe nhos sa fla ah badia, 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 keli, kela, badia. N ka sa difende mi pede. Mas nha genti, a nhos go pamodi go ki nhos piasa e vê ta faze seguransa, N pede ki ten ki paga kulpa. Sta ben klaru, ka nhos ben ngana povus pa povu pensa ma MPD ki manda fitxa tudu koitadu rabirantis dentu di merkadu pa toma batata ku sabola ku tumati ku pumenton ku pipinu ku banana ku tudu kuza pa kola. Xa-m pergunta nhos un kuza, go ladrisa ki nhos ta faze tudu na papelada ten a ver ku tumati ku pumenton ku fitxadu ku koitadu mininu na jardin fitxadu? Nhos ka sabe ma kel-la ma é un troma ki nhos ta poi na kabesa di koitadus? Nhos ka sabe ma kel-li é un troma ki nhos bai rabidantis dentu merkadu ten mudjeris di idadis ora ki odja kes AKM o ki odja kes pulisia nhos ta avisa povu o ki nhos ta guarda dinheru nhos ta avisa povu ma undi ki nhos ta guarda undi ki nhos ta poi nhos dexa di poi povu senpri pa nhos ta da sustu ale koitadu la gosi kes ba kasa nhos ka sabe ken ki tene atenson altu ken ki sta fadigadu ken ki sta tromentadu Ken ki sta duenti, kriansa na jardin tudu blokiadu porta, kela kela go e kuze? Nau, mi kela nhos ki ta splika pamodi mi kela N ka sabi kuze. I dipos N ta odja nhos adeptus ta ben ta ben difendi nhos ta fla, odja kuze ki Ulisi fosi. Anhos Ulisi sta sima pe di tambarina, dja pudi ku nhos tudu kusa Ulisi, tudu kusa MPD, tudu kusa Ulisi, pamodi nhos nhos kre un manxa na MPD, ma MPD ka ta manxa, MPD sima baria branka, MPD ka ta manxa. Ka nhos fosi kes bureza la mas. Ora ki dinheru é di koitadu, é di koitadu. Ora ki nhos faze un kuza, nhos mostra tudu na papelada, pamodi kanbra sta sima ka se ku se pan. Algen dja tanbe é povu ki ta faze kel sedadu la, ki ta poi ago kontan, antor di ali sta na rei, si kazaku é di bo, si keli kela é di bo, i istu tal kel otu. Ago un algen na parlamentu ka sabe nen papia purtuges sima mi, hum? Ago nhos kre ba pol presidenti ou governo nhos oia kuze ki é fosi koitadu rabirantis riba praia ami mora mi kantu n obi n fika ka kansadu porque lagua ta baza porque nha irma sta la koitadu nha irma sta la prezu fitxadu nhos ka ta i ruma algen pa nhos fla genti nu sa ta fazi un sumulason nhos para nhos ten kalma si nhos mata kes gentis grandi ki ta sta la nhos pensa ma es ka ten familia. Francisco di bu bureza ya sta bom pa para pa para pa para kol pamodi alguen ten familia alguen ka futi nau ok o ki nhos ta fazi nhos senario nhos fazel ku nhos ku nhos ka nhos bai na koitadu di alguen grandi na merkadu na jardin na pali pali pa nhos txiga pa nhos loka porta kel ki nhos kre fazi nton nhos ta fazi nton nhos kel ki nhos kre fazi ki nhos ta fazi. Nhos pensa ma ka ten ministériu pa pa toma konta pa nhos, pa dexa nhos di ta faze kes tipu di bureza ki nhos ten na la? Francisco, bu atxa ma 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 kes kuza ku ba faze, koitadu gentis fitxa merkadu kuza ma kela me me Facebook tra kazaku bisti kazaku ronka na prasa, bu pensa ma kela i kela? Ago bu ta bu ta bu ta bu ta subi sabi ku bu konsekuensia. Ago kel otu kel kel otu ki N sa ta odja i Alex i kel otu tudu ta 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 fla i kulpa e Ulissi, kulpa. Nhos ka ta dexa Ulise en pas. Nhos kre pa N perde kabésa ku nhos na ta labanta Ulise Alevi. Dia ki N perde kabésa ku nhos, ka ta limia nómi di Ulise más. Ô ki nhos ba faze nhos bureza, nhos ba faze nhos nhos ladris, nhos ka ta limia nómi di Ulise más. Sô dja N aviza nhos. Ómi é kóntra di di kes xatura ki ô la pamodi nhos ta faze nhos bureza. Ô ki nhos faze nhos bureza, nhos ta ben, Oi, Ulise, Ulise. Nhos pensa ma Ulise futi, ô. Ulise ka futi, nau. Nton nhos kalma. Nhos kalma E Francisco kuza ki bu fazi aguenta bu consequência kel é bu problema como bu fla pa ka prista casaco pa panha casaco pa ronca na praça nton nhu bisti nhu ronca na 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 diretamente ku justiça ok si casaco é di bo panha dinhe e casaco bisti casaco labanta colchon tra dinheiro passia na praça bu entra tribunal etc ki n ben fogo mas bad.